Reka nangire mbifuriza kugira ibihe byiza inshuti bakunzi ba Isegonda TV, nizera ko ibintu bikomeje kugenda neza cyane, weekend muyisoje amahoro muri rusange, ibintu bigenda bimera neza cyane. Mwabyumvishe ni wa mungu wanyu mugiye kugenda mubana cyane muri rusange muri iki kiganiro Isegonda TV Sport. Wowe utari wakora subscribe uracyasabwa byinshi cyane kugira ngo ubashe kugira ngo ujye ubana natwe ibi mu biganiro byacu bigiye bitandukanye, uko ukoze tushyizeho cyangwa se uko twaprodinze nawe uhita ubikugera ako kanya, nuko usabwa gukora subscribe ubundi bikagenda neza cyane. Nkuko ku mugoroba twabibasezeranyije, turaje tugiye kureba byinshi ndabivugwa hirya no hino mu Rwanda, ariko mu Rwanda by'umwihariko ubu ngubu inkuru ihari ni ikipe ya APR Football Club nyamukandagira mu kibuga kikatsa imitutu. Iyi ngiyi ni Gitinyiro, ikipe ikomeye cyangwa se ko ikaze hano mu Rwanda, yaje kuba rero itwara igikombe cya shampiyona ya 2022 2023 nyuma yo gutsinda ikipe ya Gorilla ibitego 2-0. Igitego cyo bita Nshuti Innocent ndetse na Ruboneka Jean Bosco nibo baje kubafasha ino kipe ya APR Football Club kuba yegukana igikombe. Igitwaye rero nyuma y'uko n'ubundi n'ikipe ya Kiyovu Sport yaje kubitsinda ikipe ya Rutsiro ibitego 3-1. Iyi kipe ya APR, umutoza wayo Ben Musa nyuma yo gutwara igikombe yavuze ko ati byari bigori wa rugendo rugoye cyane nyuma yo gutwara iki gikombe, kuko biba bigoye gukina n'amakipe afite abanyamahanga batanu bemerewe gukina, wowe nta n'umwe ukinisha abanyarwanda. Ati rero byari bigoye ariko bidusabye igihe ku munota wa nyuma. Iyi kipe ya APR ikaba itwaye igikombe cya shampiyona cya 21 hano mu Rwanda. Ubwo rero ikaba ari ku nshuro ya 4 ikaba igitwaye rero ku nshuro yikurikirana inshuro enye, ubwo ni ukuvuga 2020 2021 2022 ndetse na 2023. Iyi kipe ya APR Football Club, nguko rero byinshi bigenda bivugwa hano mu Rwanda, ariko ntago nabura kukubwira ko ikipe yitwa Rutsiro nayo yaje kwisanga rero imanutse nyuma yo gutsindwa na Kiyovu Sport, nyuma yuko rero yaje guherekeza ikipe ya Espoir nayo yari yaramanutse. Ikipe ya Rayon Sport niyo yashoje ari ku mwanya wa kabiri nyuma yuko yitwaye neza cyane kwa Sunrise, itsinda igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Leandre Somba Willy Onana. Uyu nguyu waje no kuba umukinnyi watsinze ibitego byinshi, aho yatsinze ibitego 16. Ubwo rero bidasubirwaho Rutsiro na Espoir nizo zamanutse zikazasimburwa n'ikipe y'Amagaju ndetse na Etoile de l'Est. Ngayo nguko rero uko bihagaze muri rusange, uko amakipe yarahanganye yahatanye uyu mwaka w'imikino watangiye mu kwezi kwa munani ku mwaka wa 2022. Hanze y'u Rwanda mu nyemere naho tuhakomozeho gatoya ku mugabane wa Afurika. Ikindi kivugwa ni iki: ikipe ya Young Africans watoto wa Jangwen mu mukino wa nyuma w'igikombe cya Africa CAF Confederation, mu mikino y'Africa CAF Confederation Cup baje kuba rero batsindwa na USM Alger ibitego 2-1 mu mukino yaberaga hariya muri Tanzania kuri uwanja wa Mkapa cyangwa se Benjamin Mkapa. Ikipe ya rero ubwo umukino wo kwishyura niwo ikipe ya Young igomba gutegereza niba izaba ibyitwaramo neza cyane. Mu yandi makuru, kera kabaye mu gihugu cy'Ubwongereza, iyi kipe bayita Leicester City ikaba ikinira kuri King Power Stadium. Ikipe rero nyuma yuko muri Premier League naho byari bikomeye, iyi kipe ije birangiye imanutse naho mu cyiciro cya kabiri muri Championship mu gihugu cy'Ubwongereza. Birangiye rero yimanutse nyuma yuko yari yatsinze West Ham, ariko Everton nayo ikaza kuba ibyitwaramo neza cyane imbere y'ikipe ya Bournemouth, bigatuma Everton rero isigara mu cyiciro cya mbere Premier League. Gato rero ikipe ya APR ikaba itwaye igikombe n'amanota 63 inganya n'ikipe ya Kiyovu Sport, ariko yizigamye ibitego 27 mu gihe Kiyovu Sport yizigamye ibitego 17, mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sport ifite 31 n'ibitego 18 yizigamye. Nguko uko bigenze muri rusange, yaba muri shampiyona zigenda zisozwa ku mugabane w'i Burayi. Byinshi cyane rero tuzabigende tubiganiraho ku munsi w'ejo. Ciao, mukora subscribe.